Ég held að það sé gríðarlega dýrmætt fyrir stelpur á þessum aldri að sækja svona námskeið af því að það víkkar sjóndeildar hringinn þeirra fyrir hvað þær geta gert í lífinu. Og fara á námskeið með stelpum sem að hafa líka áhuga á að búa til eitthvað svona dót útvíkkar algjörlega hvernig hvað til fyrir þeim og hjálpar þeim að fatta að bara heimurinn miklu stærri heldur en þær sjálfar.